Le tonnerre gronda comme un amant jaloux, déchirant le ciel andalou au-dessus des collines arides. Aurélie sauta de la Jeep cabossée, ses bottes s'enfonçant dans la boue rouge, et vit Mélissa, silhouette indomptable sur son cheval noir, galoper droit vers l'abîme d'un ravin gonflé par l'orage. « Arrête-toi, bon sang! Tu vas te tuer pour rien, hurla-t-elle, mais le vent emporta ses mots, et Mélissa, les yeux flamboyants de défi, ne fit que talonner plus fort, comme si la mort elle-même n'était qu'un vieux complice. Dans ce ranch perdu des confins de l'Andalousie, où les oliviers tordus par le vent semblaient murmurer des secrets oubliés, Aurélie avait cru pouvoir réparer ce qui était brisé. Elle, la Parisienne raffinée, avocate aux mains soignées et au cœur encore marqué par une rupture récente, avait traversé la frontière pour honorer une promesse faite à une amie d'enfance. Mélissa a besoin d'aide, Aurélie. Le ranch coule, son père est mort, et elle refuse tout le monde. Ces mots, prononcés dans un café de Montmartre, avaient allumé en elle une étincelle d'aventure, un besoin de fuir les néons froids de la capitale pour la chaleur brute de l'Espagne. Mais rien ne l'avait préparée à cette femme farouche, Mélissa, dont le regard pouvait faire plier un taureau ou fondre une âme. Le cheval s'arrêta net au bord du précipice, écumant, ses naseaux dilatés comme des plaies ouvertes. Mélissa descendit d'un bond, son corps mince et musclé tendu comme un arc. Elle avait 32 ans, la peau burinée par des années sous le soleil impitoyable, des cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage anguleux, marqué par une cicatrice fine sur la joue gauche, souvenir d'un rodéo adolescent. Ses yeux, d'un brun profond comme le café torréfié, fixaient Aurélie avec une intensité qui la cloua sur place. « Qu'est-ce que tu fous ici, Française ? T'es pas la bienvenue. Rentre chez toi, avec tes tailleurs chics et tes discours en carton. » Aurélie, 30 ans à peine, avec ses cheveux châtains cascadant en boucles souples sur ses épaules, ses yeux verts hérités d'une mère irlandaise, sentit une bouffée de colère monter en elle. Elle portait encore sa jupe crayon froissée par le voyage, un compromis maladroit entre sa vie citadine et cette terre sauvage. « Je suis venue pour aider, Mélissa. Ton père m'a écrit avant de mourir. Il voulait que je m'occupe des papiers, du prêt bancaire. Pas pour te sauver, mais pour te donner une chance. » Les mots sortirent plus durs qu'elle ne l'avait voulu, chargés de cette franchise française qui masque souvent la vulnérabilité. Mélissa ricana, un son rauque et amer qui fit frissonner Aurélie malgré la chaleur humide. Elle s'approcha, son odeur de cuir et de terre emplissant l'air, un parfum primal qui contrastait avec le Chanel subtil qu'Aurélie avait vaporisé ce matin-là. « Mon père ? Il t'a mise sur un piédestal parce que t'étais la fille parfaite, celle qui lit des livres et signe des contrats. Moi, je suis la cowgirl qui pue la sueur et rate tout. Aide-moi. T'aiderai une ombre, voilà ce que je suis. » Elle se détourna, ramassant une bride abandonnée, mais ses épaules tremblaient légèrement, trahissant la tempête intérieure. Le soir tomba comme un rideau de velours pourpre sur le ranch El Olvido l'oublié, un nom qui sonnait comme une malédiction. La maison principale, une bâtisse en adobe blanchie à la chaux, se dressait au milieu d'un corral poussiéreux, entouré de pâturages où paissaient une poignée de chevaux maigres. Aurélie s'installa dans la chambre d'amis, une pièce aux murs nus ornée d'une croix en bois et d'une photo jaunie, le père de Mélissa, un gaucho fier, posant avec sa fille adolescente, toutes deux riant aux éclats. Mélissa, déjà, y apparaissait indomptable, un lasso à la main, tandis qu'Aurélie imaginait sa propre adolescence, cloîtrée dans des internats parisiens, rêvant d'évasion qu'elle n'osait pas poursuivre. Le dîner fut un silence pesant, rompu seulement par le cliquetis des couverts sur les assiettes de faïence ébréchées. Mélissa mangeait voracement, un ragoût de lapin aux herbes sauvages, ses doigts calleux contrastant avec la délicatesse d'Aurélie. « Pourquoi t'es vraiment venue ? Demanda enfin Mélissa, sans lever les yeux. « La vérité, pas les conneries de mon vieux. » Aurélie posa sa fourchette, le cœur battant. « Parce que j'ai perdu quelqu'un, moi aussi. Ma partenaire. Un accident de voiture, il y a 6 mois. Et quand ton père m'a contacté, j'ai vu une façon de... Je ne sais pas, de recoller les morceaux de ma vie. Ou de la tienne. » Les mots étaient sortis, nus, vulnérables, un aveu qu'elle n'avait fait qu'à son thérapeute à Paris. Mélissa la dévisagea, surprise, puis un éclat de compassion traversa son regard, vite étouffé. « Désolée pour ta nana. Mais ici, on pleure pas sur le lait renversé. On le boit, ou on le jette. »
Elle se leva abruptement, laissant Aurélie seule avec son assiette froide et le poids de ce qui n'avait pas été dit. Les jours suivants s'écoulèrent dans une routine âpre, rythmée par le lever du soleil qui peignait les collines en or et les couchers qui les noyaient dans l'indigo. Aurélie, malgré les refus de Mélissa, se mit à l'ouvrage. Elle triait les factures empilées dans le bureau poussiéreuse, négociait par téléphone avec la Banque de Séville, et même aidait aux tâches du ranch réparant une clôture sous un soleil de plomb, ses mains parisiennes se couvrant d'ampoules. Mélissa l'observait de loin, montée sur son cheval fidèle, Diablo, un étalon noir au tempérament aussi fougueux que sa cavalière. « T'es pas faite pour ça, citadine. Tu vas te briser comme une porcelaine fine. » Pourtant, dans ces moments volés, une alchimie naissait. Un soir, alors qu'elle rentrait du pâturage, un orage soudain les surprit. La pluie s'abattit en trombe, transformant le chemin en torrent de boue. Aurélie glissa, s'étalant de tout son long, et Mélissa, riant malgré elle, la releva d'un geste ferme, leur corps se frôlant pour la première fois. La main de Mélissa s'attarda sur la taille d'Aurélie, chaude et rugueuse, envoyant une décharge électrique le long de sa colonne vertébrale. « T'es plus solide que t'en as l'air, » murmura Mélissa, ses lèvres si proches que Aurélie sentit leur souffle mentholé. Ce soir-là, autour d'un feu de camp improvisé, les barrières tombèrent un peu. Mélissa parla de son enfance, orpheline de mère, élevée par un père dur mais aimant, apprenant à dompter les chevaux pour dompter sa propre rage. « J'ai toujours su que j'aimais les filles. Mais ici, en Andalousie profonde, c'est comme aimer le vent, beau, mais ça te fouette le visage. » Aurélie, émue, confia son propre cheminement, ses premiers baisers volés dans les ruelles de Paris, la peur de ne pas être assez pour une femme forte comme son ex. Leurs rires se mêlèrent au crépitement des flammes, et quand leurs doigts s'entrelacèrent innocemment, ni l'une ni l'autre ne recula. Mais l'idylle naissante fut fragilisée par les ombres du passé. Un matin, un camion de fret arriva, déchargeant des caisses marquant à vendre équipement ranch. Aurélie, fouillant dans les papiers, découvrit la vérité. Mélissa avait signé un contrat secret pour vendre El Olvido à un promoteur immobilier, un moyen désespéré de rembourser les dettes et de repartir à zéro, loin de ces terres qu'il avait vues naître et souffrir. « Tu m'as menti » accusa Aurélie, le cœur serré, confrontant Mélissa dans l'écurie où l'odeur de foin masquait à peine la tension. « J'étais venue pour sauver ça, pour nous. Et tu préfères tout lâcher ?» Mélissa, les yeux rougis par une nuit sans sommeil, explosa. « Sauver quoi ? Un tas de cailloux et de regrets ? J'ai aimé une femme avant toi, Aurélie. Carmen. Elle m'a trahi, vendue aux rumeurs du village pour un peu d'argent. Et maintenant, toi, avec tes beaux rêves parisiens, tu crois pouvoir recoller les pots cassés ? Je vends, parce que c'est tout ce que je sais faire, survivre seule. » La blessure fut profonde, un poignard planté dans la poitrine d'Aurélie. Elle passa la nuit à errer dans les oliveraies, les larmes se mêlant à la rosée, se demandant si son amour naissant n'était qu'une illusion, un mirage andalou. Le lendemain, le conflit éclata en pleine lumière. Le promoteur, un homme bedonnant en costume criard, arriva avec ses sbires pour inspecter le terrain. Mélissa, stoïque, signait les papiers sur le capot de sa Jeep, tandis qu'Aurélie, cachée derrière un mur, étouffait un sanglot. Mais au moment où la plume touchait le papier, un cri perçant déchira l'air. Un veau nouveau-né, coincé dans un fossé boueux, bêlant pitoyablement. Sans réfléchir, Mélissa lâcha tout et courut, se jetant dans la vase pour libérer l'animal. Aurélie, mue par un instinct primal, la rejoignit, leurs mains se nouant dans la boue glissante pour tirer la créature à la surface. Le promoteur, méprisant, ricana, « C'est ça, votre ranch ? Des bêtes qui crèvent et des folles qui s'embrassent dans la gadoue ?» Les mots, homophobes et cruels, firent bouillir le sang d'Aurélie. Elle se redressa, couverte de terre, et lança d'une voix ferme, « C'est notre ranch. Et notre amour. Partez, avant que je vous fasse regretter d'être venu. » Mélissa, haletante, leva les yeux vers elle, surprise par cette férocité inattendue. Le veau, sauvé, s'éloigna en titubant, et dans ce silence chargé, leurs regards se verrouillèrent. « Pourquoi tu fais ça ?» murmura Mélissa, la voix brisée. « Parce que je t'aime, idiote. Et parce que ce ranch, c'est toi. C'est nous. » Le promoteur partit, vaincu par cette alliance inattendue, elles rentrèrent à la maison, épuisées, couvertes de boue.
Sous la douche commune, un luxe rustique avec de l'eau tiède ruisselant sur leur corps, les tensions se muèrent en tendresse. Les mains d'Aurélie, douces, explorèrent les courbes musclées de Mélissa, effaçant les cicatrices invisibles. Leurs lèvres se trouvèrent enfin, un baiser salé par les larmes et la pluie, profond comme les racines des oliviers. « Je ne te trahirai jamais », promit Mélissa, ses doigts traçant des arabesques sur la peau pâle d'Aurélie. « Et moi, je ne te laisserai pas tomber », répondit-elle, leur corps s'entremêlant dans une danse lente, sensuelle, où le désir se mêlait à la guérison. Pourtant, le doute persistait. Les nuits suivantes furent un tourbillon de passion. Sous les étoiles, sur une couverture étalée dans le pâturage, elles s'aimaient avec une urgence fiévreuse, explorant chaque recoin de l'autre comme un territoire conquis. Mélissa, d'ordinaire si réservée, se révélait tendre, murmurant des poèmes en espagnol ancien, ses lèvres effleurant les seins d'Aurélie avec une révérence presque sacrée. Aurélie, libérée de ses chaînes parisiennes, riait aux éclats, chevauchant Mélissa avec une audace nouvelle, leurs gémissements se perdant dans le chant des grillons. Mais le fantôme de la trahison rôdait. Un soir, une lettre arriva de Paris, l'ex d'Aurélie, Sophie, implorait un retour, promettant une vie stable, un appartement haussmannien avec vue sur la Seine. « Reviens, ma chérie. C'était une erreur, cette cowgirl. Tu mérites mieux qu'une vie de poussière. » Aurélie, déchirée, cacha la lettre, mais Mélissa la trouva, froissée dans une poche de veste. La confrontation fut violente, un orage intérieur pire que ceux du ciel andalou. « Tu vas me quitter pour elle ?» Après tout ça, hurla Mélissa, les poings serrés, des larmes de rage coulant sur ses joues. Aurélie, le cœur en lambeaux, secoua la tête. « Non. C'est fini, Sophie. Mais toi, tu as déjà vendu le ranch en secret. Comment puis-je te faire confiance ?» La vérité éclata. Mélissa avait annulé le contrat le jour du veau, déchiré les papiers dans un accès de lucidité, choisissant l'amour sur la fuite. Mais le mal était fait, la graine du doute avait germé. Elles se séparèrent cette nuit-là, dormant dans des lits froids, le ranch semblant plus vide que jamais. Aurélie envisagea le départ, son billet de retour réservé pour l'aube. Mais au lever du soleil, alors qu'elle chargeait sa valise dans la Jeep, un hurlement la figea. Mélissa, galopant sur Diablo, traversait le corral à bride abattue, son chapeau volant au vent. Elle sauta à bas de la selle et s'interposa, bloquant la portière d'une main ferme. « Ne pars pas. J'ai peur, Aurélie. Peur de t'aimer comme j'aime ce ranch, de tout donner et de tout perdre. Mais sans toi, je suis déjà perdue. » Les mots, crus et sincères, brisèrent les dernières défenses d'Aurélie. Elle descendit, et elles s'enlacèrent là, au milieu de la poussière, sous le regard indifférent des chevaux. « Alors, apprenons ensemble. À faire confiance. À réparer. » Leur baiser fut un serment, doux et profond, scellant un pacte non pas avec le destin, mais avec elle-même. Les semaines qui suivirent furent un baume sur les plaies encore vives. Ensemble, elles transformèrent El Olvido en un havre de renaissance. Aurélie, avec son bagage juridique, négocia un prêt restructuré auprès de la banque, transformant les dettes en un plan de remboursement échelonné. Mélissa, de son côté, reprit les rênes du ranch avec une énergie renouvelée, elle répara les enclos, négocia avec les éleveurs locaux pour des semences résistantes à la sécheresse, et même organisa une foire aux chevaux qui attira des touristes curieux des traditions andalouses. Le ranch, jadis fantôme, bruissait désormais de vie, des ouvriers saisonniers riaient autour d'un brasero, des poulains gambadaient dans les pâturages reverdis par les pluies tardives. Leur amour, lui, fleurissait en secret, comme une vigne sauvage grimpant sur les murs adobes. Les matins commençaient par des cafés Forbus sur le porche, les pieds nus d'Aurélie sur les genoux de Mélissa, qui traçait des motifs paresseux sur sa peau avec un doigt calleux. « Tu sais, Française, tu as des taches de rousseur comme les étoiles du ciel d'été, » murmurait Mélissa, sa voix rauque vibrant d'une tendresse qu'elle n'avait jamais connue. Aurélie riait, tirant Mélissa par le col pour un baiser matinal, leurs lèvres se mêlant au goût amer de l'espresso et au sel de la sueur naissante. Les après-midi étaient pour le travail. Côte à côte, Aurélie apprenait à seller un cheval, ses cuisses tremblant sous l'effort, tandis que Mélissa, patiente, guidait ses mains inexpérimentées. « Doucement, comme si tu caressais une amante, » conseillait-elle, et leurs regards se croisaient, chargés de promesses.
Un jour, lors d'une chevauchée vers les collines, elles s'arrêtèrent près d'une source cachée, où l'eau claire murmurait des secrets. Mélissa défit les lacets de la chemise d'Aurélie, révélant sa peau pâle au reflet lunaire, et elles firent l'amour là, sur l'herbe douce, les corps enlacés dans une symphonie lente, où chaque gémissement était une note d'harmonie retrouvée. Aurélie, arquée sous les caresses expertes de Mélissa, découvrait en elle une sensualité qu'elle ignorait, un feu qui consumait les doutes passés. Mais la vie en Andalousie n'était pas un conte sans ombre. Le village voisin, un nid de ragots niché au pied des sierras, bruissait de murmures. Les anciens, assis sous les auvents des bars, hochaient la tête en voyant les deux femmes rentrer ensemble au ranch, main dans la main. La cowgirl et la parisienne. Ça finira mal, comme toujours, marmonnait-il, invoquant les esprits des traditions machistes. Et puis il y avait Carmen, l'ombre du passé de Mélissa, qui réapparut un soir d'automne, descendant d'une voiture rutilante, plus belle et plus amère que jamais. Carmen, 35 ans, aux cheveux roux flamboyants et au sourire carnassier, avait fui le village pour Madrid, où elle avait fait fortune dans l'immobilier. Ironie du sort, la même branche qui avait failli racheter El Olvido. « Je suis de passage, ma chérie, lança-t-elle à Mélissa, ignorant Aurélie comme un meuble. J'ai entendu pour le ranch. Besoin d'un coup de main financier ? Pour les beaux yeux d'autrefois. » Son ton était mielleux, mais ses yeux trahissaient la jalousie, un serpent tapi. Mélissa, prise au dépourvu, l'invita poliment à dîner, espérant clore ce chapitre. Aurélie, sentant la menace, se retira tôt, prétextant une migraine, mais la nuit fut un tourment, des rires étouffés montaient du salon, suivis de silences lourds qui laissaient deviner des confidences intimes. Le lendemain, la trahison frappa comme un coup de fouet. Aurélie surprit Carmen et Mélissa dans l'écurie, non pas enlacées, mais en pleine dispute. Carmen tendant un chèque exorbitant, murmurant « Prends-le, et reviens avec moi. Cette Française n'est qu'une passade. Tu mérites une vie de luxe, pas cette misère. » Mélissa repoussa l'argent, mais ses yeux, voilés de doute, firent mal à Aurélie plus que n'importe quel mot. Elle s'enfuit vers les collines, le cœur cognant comme un tambour de feria, se jurant de partir avant que la douleur ne devienne insupportable. Mélissa la rattrapa sur Diablo, sautant à terre pour la plaquer contre un olivier centenaire. « C'est pas ce que tu crois. Carmen est le poison que j'ai bu jeune. Elle m'a brisé, oui, en me vendant au commérage pour couvrir ses dettes de jeu. Mais toi, tu es la guérison. » Ces mots étaient fiévreux, et quand elle attira Aurélie contre elle, leurs corps se heurtèrent avec une urgence désespérée. Elles s'aimèrent là, contre l'écorce rugueuse, un acte de possession et de pardon, où les ongles de Mélissa marquèrent la peau d'Aurélie comme des serments gravés. « Je te choisis, chaque jour, halta Mélissa, ses lèvres explorant le cou d'Aurélie, effaçant les fantômes d'un baiser vorace. » Pourtant, la graine de la discorde avait été semée. Carmen ne s'avoua pas vaincue, elle revint à la charge, subornant un ouvrier du ranch pour saboter une clôture, libérant un taureau furieux dans le pâturage principal. Le chaos s'ensuivit, chevaux affolés, bétail piétiné, et Aurélie, tentant de calmer la bête, se retrouva acculée contre une barrière. Mélissa surgit comme une furie, son lasso sifflant dans l'air pour entraver l'animal, mais dans la mêlée, le taureau chargea, effleurant Aurélie d'une corne qui entailla son bras, une blessure superficielle, mais symbolique, un sang qui coula comme des larmes refoulées. À l'hôpital du village, sous les néons crus, tandis qu'on pansait la plaie, les langues se délièrent. Le médecin, un vieil ami de la famille, murmura à Mélissa, Carmen a été vue en train de parler à Pedro, l'ouvrier. Méfie-toi, fille. La trahison confirmée, Mélissa confronta Carmen lors d'une nuit orageuse, la plaquant contre le mur du bar local. T'as pas changé, salope. Tu détruis tout ce que tu touches. Carmen, ricanant à travers ses larmes, cracha, parce que tu mérites pas mieux. Une lesbienne de province, avec une étrangère ? C'est pathétique. Le scandale éclata au grand jour, les rumeurs enflant comme un feu de paille. Le village se divisa, certains, les plus jeunes, admirèrent la bravoure des deux femmes, d'autres, les anciens, boycottèrent le ranch, refusant de vendre leurs produits. Aurélie, le bras en écharpe, se sentit comme une intruse, un poison importé de France. Peut-être que je devrais partir, laisser la poussière retomber, confia-t-elle à Mélissa une nuit, levée contre elle dans le lit étroit. Mélissa, les yeux hantés,
secoua la tête. Non. C'est notre combat. Ensemble. Le Cao survint lors de la foire annuelle d'Andalousie, un festival de couleurs et de passion où les danses flamenco se mêlaient aux cris des enchères. Melissa avait misé gros, exposé les chevaux d'El Olvido pour attirer des investisseurs éthiques, des amoureux de la tradition plutôt que des promoteurs. Mais Carmen, vindicative, avait saboté l'événement en répandant des rumeurs de maltraitance animale, alertant les autorités locales. Les inspecteurs arrivèrent en pleine démonstration, badge au poing, et le cœur d'Aurélie se serra quand elle vit Melissa, pâle sous son chapeau, répondre aux accusations avec une dignité fragile. « Ce ranch est mon âme », déclara Melissa devant la foule assemblée, sa voix portant comme un chant de deuil. « Et Aurélie est mon cœur. Si vous nous jugez pour notre amour, alors jugez-nous pour notre force aussi. » Les mots, prononcés en espagnol chantant, résonnèrent, et un silence stupéfait tomba. Puis, un applaudissement timide naquit d'un groupe de jeunes femmes du village, grossissant en une ovation qui balaya les doutes. Carmen, isolée dans la foule, s'éclipsa, vaincue par la marée du changement. Ce soir-là, sous les guirlandes de lumière de la feria, Aurélie et Melissa dansèrent un flamenco improvisé, leur corps se mouvant en une harmonie sensuelle, les jupes tourbillonnant comme des flammes. Le baiser qu'elles s'offrirent au milieu de la piste fut un acte de défi et de triomphe, salué par des vivas. Dans la tente isolée qu'elles partageaient, l'amour fut une célébration. Aurélie, délacée de sa robe rouge, s'agenouilla devant Melissa, ses lèvres explorant avec une dévotion qui arracha des gémissements rauques à la cowgirl. « Tu es ma liberté », souffla Melissa, la guidant en elle avec une tendresse possessive, leur corps fusionnant en un rythme ancestral, où le plaisir était rédemption. L'hiver andalou s'installa doucement, un manteau de brume matinale enveloppant El Olvido comme un voile de mélancolie. Les oliviers, ployés sous le poids de leurs fruits noirs, semblaient murmurer des prières païennes, et le vent du nord charriait des senteurs de jasmin fané. Aurélie et Melissa, désormais inséparables, avaient transformé le ranch en un modèle de résilience. Des panneaux solaires bricolés illuminaient la maison, un petit troupeau de chèvres laitières rapportait un revenu modeste, et même un blog tenu par Aurélie attirait des voyageurs éco-responsables, curieux de ce couple audacieux défiant les conventions. Leur intimité s'approfondissait, tissée de gestes quotidiens et de passions nocturnes. Les matins, Aurélie réveillait Melissa avec des baisers traînards le long de sa colonne vertébrale, ses doigts glissant sous les draps pour caresser les courbes familières. « Bonjour, ma cowgirl », chuchotait-elle, et Melissa, encore ensommeillée, roulait sur elle, leurs jambes s'entremêlant dans une étreinte paresseuse qui menait souvent à des ébats lents, où le soleil filtrant par les volets dansait sur leur peau nue. Melissa, autrefois si farouche, se laissait aller à une vulnérabilité nouvelle, confessant ses peurs dans l'oreille d'Aurélie, la crainte de l'abandon, l'ombre de son père qui la hantait dans les rêves. Mais le passé, tenace comme une racine profonde, refit surface sous une forme inattendue. Une lettre administrative arriva de Séville, le contrat de vente annulé par Melissa n'était pas tout à fait mort, une clause obscure permettait au promoteur initial de rouvrir les négociations si le ranch ne prouvait pas sa viabilité financière d'ici 6 mois. Pire, Carmen, depuis Madrid, avait engagé un avocat pour contester la propriété, alléguant un legs frauduleux du père de Melissa, une calomnie basée sur de vieux ragots, mais assez pour engager un procès coûteux. La nouvelle frappa comme un coup de tonnerre. Assise à la table de la cuisine, sous la lumière jaunâtre d'une ampoule nue, elle lurent le document en silence. Aurélie, pragmatique, proposa immédiatement « Je retourne à Paris, juste le temps de lever des fonds auprès d'amis investisseurs. On peut transformer El Olvido en éco-lodge, attirer des fonds européens pour la préservation culturelle. » Melissa, les poings serrés sur la table, explosa « Toujours tes solutions parisiennes. Tu crois que l'argent efface tout ? Moi, je me battrai à l'ancienne, face à face, l'assaut en main s'il faut. » La dispute s'enflamma, des mots durs fusant comme des étincelles. Aurélie accusée d'être une sauveuse coloniale, Melissa taxée d'entêtement suicidaire. Elles dormirent dos à dos cette nuit-là, le lit devenant un champ de bataille froid. Au matin, Aurélie, les yeux cernés, fit ses bagages en secret, laissant un mot « Je pars pour te protéger. Reviens-moi entière. Je t'aime. » Le voyage vers Paris fut un calvaire, l'avion survolant les Pyrénées, Aurélie pressa son front contre le hublot, imaginant Melissa galopant seule dans les pâturages vides, son cœur se serrant à l'idée de cette séparation imposée.
À Paris, la ville grise et bruissante lui parut un exil. Elle logea chez une amie, une galeriste lesbienne nommée Isabelle, qui l'accueillit avec des vins fins et des conseils acerbes. L'amour à distance, c'est comme un flamenco sans guitare, beau, mais incomplet. Aurélie plongea dans le travail, enchaînant les rendez-vous avec des mécènes, présentant El Olvido comme un joyau andalou menacé, des diapositives montrant Mélissa en cowgirl farouche faisant fondre les cœurs endurcis. Mais les nuits étaient hantées, des rêves où Mélissa la quittait pour Carmen, ou pire, pour la solitude du ranch. De l'autre côté des montagnes, Mélissa sombrait dans une rage autodestructrice. Seule, elle chevauchait des heures, poussant Diablo au bord de l'épuisement, buvant du vin rouge au goulot sous les étoiles. Les ouvriers s'inquiétaient, le ranch tournant au ralenti. Puis, dans un geste de bravade, elle contacta Carmen non pour l'amour, mais pour l'affrontement. Elles se rencontrèrent dans un bar enfumé de grenades, où les guitares flamenco pleuraient des complaintes d'amour perdu. « Tu veux le ranch ? Viens le prendre » défia Mélissa, ses yeux flamboyants. Carmen, plus rusée, proposa une trêve, « Aide-moi à racheter les parts du promoteur, et je te laisse tranquille. » Mais avoue-le, tu regrettes parisienne. Elle t'étouffe avec ses rêves. Les mots empoisonnés firent leur œuvre. Mélissa, ivre de doute, accepta une alliance fragile, signant un accord préliminaire qui, en réalité, ouvrait la porte à une reprise partielle par Carmen. C'était une trahison involontaire, un pas dans l'abîme pour tester ses propres limites. Quand Aurélie apprit la nouvelle par un appel paniqué d'un ouvrier, son monde s'effondra. « Comment as-tu pu ?» Après tout, hurla-t-elle au téléphone, la voix brisée par les sanglots. Mélissa, au bout du fil, murmura un « Je suis désolée » qui sonna comme un adieu. Le retour d'Aurélie fut un ouragan. Elle atterrit à Malaga sous une pluie battante, loua une voiture et fonça vers le ranch, le cœur battant la chamade. Elle trouva Mélissa dans l'écurie, soignant une jument blessée, les traits tirés par l'insomnie. « Tu m'as trahi » accusa Aurélie, les larmes ruisselant sur ses joues. Pour elle. Pour l'argent. Mélissa se releva lentement, son regard hanté. Non. Pour me prouver que je pouvais survivre sans toi. Mais je ne peux pas. Carmen est un mirage, un désert. Toi, tu es l'oasis. La confrontation culmina en une étreinte violente, Aurélie frappa le torse de Mélissa de ses poings, puis s'effondra contre elle, leur corps se heurtant dans une danse de douleur et de désir. Elles s'aimèrent là, sur la paille fraîche, un acte cathartique où la colère se mua en passion dévorante. Les mains d'Aurélie, fébriles, déchirèrent la chemise de Mélissa, révélant les seins fermes marqués par le soleil. Mélissa, en réponse, mordilla le cou d'Aurélie, la plaquant au sol dans une domination tendre, leurs hanches se frottant en un rythme frénétique qui expulsa les démons. « Pardonne-moi » gémit Mélissa, entrant en elle avec les doigts, un va-et-vient lent qui arracha des cris d'extase à Aurélie. « Toujours » répondit-elle, inversant les rôles, sa langue traçant des chemins de feu sur le corps de sa bien-aimée. Le lendemain, renforcées par cette réconciliation charnelle, elles affrontèrent Carmen ensemble. Dans le bureau du notaire de Séville, une pièce aux meubles sombres imprégnés d'histoire, Aurélie présenta les fonds levés à Paris suffisants pour racheter les parts litigieuses. Carmen, acculée, tenta une dernière manœuvre. « Vous êtes pathétique, deux femmes contre le monde. » Mais Mélissa, la voix d'acier, répliqua « Non, Carmen. Nous sommes le monde. Notre monde. » Le contrat fut déchiré, le ranch sauvé, et Carmen s'en alla, une ombre vaincue. Pourtant, la victoire avait un prix. Aurélie, marquée par la trahison, doutait encore de la solidité de leur lien. Et si un jour, l'appel de Paris est trop fort, confia-t-elle une nuit, blottie contre Mélissa. Celle-ci, caressant ses cheveux, murmura « Alors, on ira ensemble. Paris ou Andalousie, tant que c'est nous. » Leur amour, désormais, était un pont fragile sur l'abîme, bâti de pardon et de promesses. Le printemps revint en Andalousie comme une amante prodigue, éclaboussant les collines de coquelicots rouges et de lavande mauve, transformant El Olvido en un tableau vivant de résurrection. Les chevaux, lustrés et vigoureux, galopaient librement, et le ranch bourdonnait d'activités, des ateliers de poterie pour les touristes, des randonnées guidées par Mélissa elle-même, et même un petit café en plein air où Aurélie servait des tapas infusés de saveurs françaises, des croissants aux amandes et du fromage de chèvre local.
Le village, apaisé par le temps et les bénéfices partagés, avait rangé ses ragots au placard, saluant les deux femmes d'un clin d'œil complice lors des marchés dominicaux. Leur relation, affinée par les épreuves, atteignait une maturité profonde, un amour non plus fiévreux mais serein, comme un vin millésimé. Les jours se succédaient en une symphonie domestique. Aurélie, les cheveux noués en chignon lâche, aidait à la traite des chèvres au lever du soleil, ses rires résonnant quand une bête cabriolait. Mélissa, adoucie par la routine, lisait des romans français à voix haute le soir, sa diction hésitante mais touchante faisant sourire Aurélie. Tu prononces amour comme un secret, taquinait elle, et Mélissa, rougissante, l'attirait sur ses genoux pour un baiser lent, leur langue dansant une valse intime qui menait invariablement à la chambre. Les nuits étaient des sanctuaires de sensualité. Sous les draps de lin rêche, elles exploraient l'autre avec une patience infinie. Aurélie, allongée sur le dos, laissait Mélissa tracer des constellations imaginaires sur son ventre avec la pointe de sa langue, descendant jusqu'à l'intérieur de ses cuisses où elle s'attardait, léchant avec une expertise qui faisait cambrer Aurélie dans des spasmes de plaisir. Tu es mon désert fleuri, gémissait Mélissa, ses propres désirs comblés quand Aurélie, à son tour, glissait ses doigts en elle, un mouvement rythmé qui mimait les vagues de l'océan Atlantique, lointain mais présent dans leurs âmes. Leur orgasme synchronisé était une catharsis, un cri muet libérant les ultimes vestiges de peur. Mais la vie, cruelle dans sa générosité, testa une dernière fois leur lien. Aurélie reçut une offre irrésistible de son ancien cabinet parisien, un poste de partenaire, avec un salaire à 6 chiffres et la promesse d'une vie cosmopolite. C'est ta chance, ma chérie, dit Isabelle lors d'un appel vidéo, son visage flou à l'écran. Ne gâche pas tout pour une cowgirl. Aurélie, déchirée, confia le dilemme à Mélissa lors d'une promenade vespérale, le long d'un sentier bordé d'orangers en fleurs. Paris m'appelle, mais mon cœur est ici. Avec toi. Mélissa s'arrêta, cueillant une fleur blanche qu'elle glissa dans les cheveux d'Aurélie. Va, si c'est ton rêve. Je ne serai pas la chaîne qui te retient. Mais sache que El Olvido t'attendra, comme les oliviers attendent la pluie. Ces mots, prononcés avec une noblesse stoïque, brisèrent Aurélie. Elle pleura cette nuit-là, dans les bras de Mélissa, leur corps s'unissant une dernière fois dans une tendresse funèbre, un adieu charnel où chaque caresse était un souvenir gravé, chaque baiser un serment non dit. Le jour du départ arriva sous un ciel clair, impitoyable. Aurélie chargea sa Jeep, les yeux rougis, tandis que Mélissa, stoïque, l'aidait en silence. Au moment de démarrer, elle descendit, courant vers Mélissa pour un baiser désespéré, salé par les larmes. C'est pas un au revoir. C'est un à bientôt. Puis elle partit, la poussière du chemin masquant ses pleurs dans le rétroviseur. Paris l'accueillit avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés intellectuels, mais le cœur d'Aurélie y était étranger. Les réunions au cabinet sonnaient creux, les dîners avec Isabelle fade sans le piquant de l'humour de Mélissa. Elle travailla dur, amassant un pécule pour un projet fou, racheter une part d'El Olvido, en faire un centre culturel luso-franco-espagnol, un pont entre leurs mondes. Les mois passèrent en un tourbillon de lettres et d'appels, leurs voix se mêlant en confidences nocturnes, un fil ténu reliant la Seine à l'Andalousie. Le chaos au final survint lors d'une visite surprise. Aurélie, munie des papiers d'investissement, débarqua au ranch un soir d'été, sous une lune pleine qui baignait les pâturages d'argent. Mélissa, alertée par le ronronnement de la Jeep, sortit en robe de chambre légère, les cheveux en désordre. « Qu'est-ce que » commença-t-elle, mais Aurélie l'interrompit d'un baiser, pressant contre elle un dossier cartonné. « C'est pour nous. Pour toujours. » Elles passèrent la nuit à sceller ce pacte. Dans le lit, leurs corps se retrouvèrent avec une joie explosive, Aurélie chevauchant Mélissa avec une ferveur qui arrachait des râles de plaisir, ses hanches ondulant comme une danse flamenco. « Tu es mon ranch, ma France » halta Mélissa, ses mains agrippant les fesses d'Aurélie, la guidant en un rythme effréné jusqu'à l'extase partagée, un cri primal résonnant dans la nuit. Le lendemain, le village entier se rassembla pour une fête improvisée, guitare, danse, et toast à l'amour victorieux. El Olvido devint un symbole, non plus d'oubli, mais de mémoire vivante, un lieu où deux femmes, forgées par la trahison et la passion, avaient choisi l'humanité sur la solitude. Aurélie et Mélissa, main dans la main sur le porche, regardaient le soleil se coucher, sachant que leur histoire, qui théâtrale et romantique, n'était qu'un chapitre dans le grand livre de la vie. Et dans ce crépuscule andalou,
teintée d'or et de pourpre, elle savait que l'aide qu'Aurélie était venue offrir n'avait sauvé non pas un ranch, mais deux âmes errantes, unies dans une étreinte éternelle.